o una o ta oto, na moe o file mu o lango ina, matausia e Yesu, mali e loa lofa, lele o leo lele, ua maua ilo umalosi, ua to e alai nei, le nei o la utaulanga, taulanga whaafetai lo tino lo uanganga, ua tu uina tua, ia whai a lau pule, ma e whaatonu mai I me a umalava, e tu sa ona whai. Ia whaape o e no kana o ulua mafutai. Ia tā whata si pēa, ia o manui ai. Ia nā o lau a fio, ia o nau iai, ia so umalava, olo uolanga nei. Fia o mātou loto, oli lo mātou wha moe. Mātou te alalanga I lau vi inga ma pepese wha manulo suafa pa ia o vae. Lea tua oena e whaia le langi ma le lalolangi o mea malava o iai o lea tua e whaailoa I le lalolangi le matautia le langi ma le lalolangi. Le matautia o la ua fio mātou wala au le nei tae au. Mātou whaaftai wa e te ina mai le li ielo a inga mauta ngata. A o mātou iai whai ngā mālolonga sa mātou I o mātou moenga. Nei ua whangua I mātou le li ie se I o mātou wala au se I o mātou tāpua I se I o mātou alalanga. Hallelujah. E whaailoa le li ie matau manu olo vi inga. Hallelujah. Ia vi ia matuma watu ia te oe le whaamanu ma le whane. Tanga le nei tae ao, mātou wala au whaaftai tele I lau tau singa. Mātou wala au mātou sauni le li ie moli le whi au. Moli o le areto ma le waina o lau upu ma le anganga pa ia. E malolosi a iou tangata talo I le atafa ma le itu o penga ta whailangi. O I fo I se tasi e tauane ai le li ie pe. I se teimi o le nei aso. Ia whai mawhasili ngā malosi le soifua mō mātou. Wola vi Yesu afa oe le atua le tama. Le atua le alo, le atua le nganga pa ia ona o Yesu. Amene. Hallelujah, whatalo fosiu tatou wainga le nei waenga ole. Ole taiao, hallelujah, malaifo maia mala I whangunga le ainga ole whātua. Whamanu I hatu le atua I le anga I mai o sio tatou ainga I le atafa maleitu I ai le anga lei male pa ia le atua mo oe. Whatalo whatu fo I sio tatou penga I sio tatou whale walesi. A wale whasoa ina o le tala le leile ngata fo I leo ai a whale walesi umo ngā lulue I le ataimi ma le ataimi. Ia whamanu I hatu le atua o I lava o ala usu mai le nei tae au. Whai vi inga ma whai pesenga watu I le atua le whaamanu ma le whaneta. Ia I le atua le vi inga ia whaaftai mo lau tatalo. Whaaftai fo I mo talo talonga I umal manuia ia le. Whai ngā whiriwhiri ngā si o tātou watunu. Ia ele o se mea tātou te whisoua inai. Ale mea tātou te whaaftai I le atua I lona while mu. Taunu umai nei tae ao lo I le manuia I le atunu. Umana tofi le atua le malo. Tātou sapa I tali. Tātou fia. Tātou oli. Whaafo I ate ia lona lava vi inga mailta ele o tātou loto. Hallelujah vi ia leli. Ia leiva e ngole tae ao. Ole areto ma le waina. Fe au tau moli.
o le upu o le atua o le areto. Hallelujah. Male waina o le tin o le toto Yesu Keriso mo le taita inga ale anganga pa ia le li. Mai le mta upo Yohane ilo mta upo e suma tolu, Yohane mta upo suma tolu a lono foi upo e tolu suma le wha tolu suma lima e wha pea. O le polo ainga fou o te tu atua ia te outou, ia outou whialo fani, wha pei ona oualo fatu ia te outou, ia whialo fani foi outou, tolu suma lima. O le mele ilo ai e tangata umalama o uso o outou. Pe a fai ua outou whialo fani. Pe a fai ua outou whialo fani. Ia leli. Praise God. O le au tau mori tatou tutupu whaatasi ia Keriso. Hallelujah. Know and grow in Christ. Hallelujah. Knowing and grow in Christ. Ia tatou loa ona tutupu whaatasi ia Keriso. Ia leli. Ele ia fio Yesu ile langi. Hallelujah. A o fioa I pia mo ono so. O lana lea wha malosi. O ia whaia le wha taita inga I pia on tatou iai. Hallelujah tatou wa ile taimi a ele I. Savali atu Yesu I Getsemane. O whai Yesu le wha taita inga. O le muru o vai ono so. Whai loa I ate I latou. Tele foi taimi e tau siri o I latou puhai o I latou e mua o I latou e taita. Hallelujah. Puhai o I latou e taita. E mai Yesu au se fia sili a te utou, se fia mua I a te utou. E whai le ma e muri. O le e fia. Hallelujah. E fia whai mali, e fia vea ia mali o le uso. E fai ma outou au auna. I ele ti silmana I ole. Tutupu whaatasi a Keriso. O onga I a Keriso. O lona fina ngalo. O le mele ilo ai outou ele lalolangi. Umala. Pe a outou whearafani. I ele. Ele I whaingo fia I a Abrahamo. Le whapea mai o le atua I a te. O lou tau I e matua tele lava. Amen. O lou tau I e matua tele la fonsi. Whawhena e whai mai o e tele lou tau I. Ai le isa whanau. Nā tanga tāle na e au mai e a te unu usau mā umai I le tā maseko. Ia leo whai mā. Mo watali ilo wainga. O ia na te wa ai au mea. Mai le atua le ai. E whanau mai lo manaba. E whanau mai lo tino. Lo watali. O iana. Ua. Whaia e apra amore whianga inga mo ua la. Mo whaitaulanga I le atua. Ina ua fisili pia apra amo e fia I loa pia po le ase. Mea nate I loa. Tu leo le atua I manu ia e tau malitusia suma lima malitusia kenesi. Alu e fasi manu ia. Tu le situ o le situ, le spirito tu le situ e tolu manu. Lua ta mai manu la iti. Mai leo le atua ia Abraham. Ia. O lou tau ia matua tele lava. Ia e loa I le asona nei eno nofo lau whanau I le nukwese. Ko e sau ma le whaupunga le atua. Te le tau I o Abraham. Eno nofo lau whanau I le nukwese. A le wawa I atu ele I aimase. Tu langa o se hatali I. Po o se afine I ate ia. Le aima se hatali I. To tupu whaatasi I a Keriso.
ole memo mua e tautu ia te o ia e loe le whaingo fie le tupu whaatasi a Keriso. Tātou te ui mai whaingata. Tātou te ui mai te ngā eno nofo lau whanau i le nu ese. Tala ia isa aku o oina. O la whanau isa aku e pe unga mai ia tala. Mai mta apusulu walu wa tala noa ia el te mina o tuwai ia ngelu. Hallelujah, whawhiloa i Abrahamo to e tau fo e la whanau ta whapene tau sanga lea ata Sara. O le sifuru mo le fitu, hallelujah, tato wa iai na i foto ele i Abrahamo i le atua, mwhape atu Abrahamo i le atua. Ia ola i Samaeli, e whamai le atua i hoi. E ola. O te alofa ia i Samaeli. O wa ola u whanau. A ola u whea ngainga, the covenant boy is Isaac. O le tamo le whea ngainga o Isaac. Tutupu whaatasi ia Keriso. Hallelujah. O le aingana o i ai kupito no foai. Ma le whaupunga le atua, ma le whina ngalo le atua, ma le tala le atua. E no nofo lau whanau i le nuke. Nga matanga o tātou mai ia Keriso e le whaingo fi. O le tutupu whaatasi ia Keriso. Tātou te ui mai whainga tai, tātou te langona mea umana ui mai e Keriso lo tātou wali ima lo tātou whao. Ele i whaingo ofi. Ele i whaingo ofi. Praise God. A le whina ngā lole o le atua i ate, oi i ate aku i ate i tātou. E te le maua ngō fi e le whaolotanga le atua. A o le mana onga ia e talia i Yesu e whaimali i ma whaola i lo wola. Hallelujah. Telling. Ele na on tato wo mai e talia Yesu. Ele na tato wo mai tato te. Hallelujah. Praise God. A ole mana onga ia te i tato. Ia on tato talia ma le whamaoni. Ia on tato ngā lulu e ma le whamaoni. Ole au onanga le ia Keriso Yesu. Boilo el to ino yo se falemiti e faalinga ia te ia pe on tato faalonga ia na miti e lua na matua ino sia ele aina that is the way to salvation. Ole ata lea waba ai yo se fa ole ata ole faalinga hallelujah ole faaolotanga how to live, how to grow, hallelujah, in Christ. O tato wola le ia Keriso, o tato tutupu whaatasi le ia Keriso. E se le mānei o le nei tala. Tala ina wata uatu le ifo mai o, fu saito. Hallelujah, se ia o lava ina o ile la ma le masina, malona. Sa matu wa ili tata le ainga, ale tato wa ili tata na o ai o se whailalo le lua. Na o ai o se whai puapuanga oka. O le tala māsana. Aia. O le mana onga leo whatu la i e le atua. Hallelujah. E whapea loto wola whats. E te tau se tangata ona ia au maia le ainga. Ona ia au maia le ainga. Ona ia fausia le loto e tasi tonu le ainga. Walu Iosefo no foi e kupito. Lele wa fau mai e Iosefa le ainga ese. Lele wa fau mai e Iosefa a le ata le lao le nuu. Lea o le a mata mai ai. Lau sa balinga. O le ata i o popua ngā mawhainga tā lea o le a e awala mai ai. E loa o tau e le laulangi o so o moni o tau pe au tau whealwhan. Lale walu atu Iosefa o nofo nanga leanga i ai o na uso alalu wa nofo mai ai kupito wa faale leia Iosefa wa fealo fani Iosefa ma le lalolangi. Wa fealo fani Iosefa ma ai kupito wa pule Iosefa. Afa fealo wa inga le faleto. Ta pena ele atua le awala. Praise God. Tato ilon tala ile tu tau fa matala altala o ti nga ma fainga ta wa ai Iosefa yo no so. Ea. La le wanga yo I mai to tonu le atua.
sa ili se awala e fai e se lei. A fai o mātou le lei, manu ese o mātou le lei, ma ai kupito o mātou le lei, ma le tupu, a fa fela no fai lo wai. Bo o i le itu aso. E no fola u whana u le nu ese. Ni ia le li. A ma vai tau sanga. Rono winga ua atofa ina ele atua mo le nofo polonga i. Wa iaile oa ma le tamao a inga. Wa iaile o onga manaia ma le o onga tele ola au ona ola tautua. O mai tau te fo i mai ma le oa tele. E la tau te fo i mai ma le oa tele. I ia leli. God is good all the time. E lo o tō wele rangi o so moni o tō pe au tō whiawha. Tala Iosefa. Mea uma. Ma a Iosefa i a Utah. Ma a Iosefa i tangata o Utah. Hallelujah. Ma le whainga o lona o langa le le whainga o mea uma. Ua tatalo atu a Utah i a te ia. Lau o fionga lo o li i a elo whamai. O le ola o lo mātou ta maa. Le ai, ele popole pe angwa pe o sa. Ele popole fole ata o mai ni ola ntouta mai. O le ola o le mātou ta maa le. A whai ele alu atu le tamale. Ua outu mātou tu ifo. Lo mātou ta maa i le palapala. Malona laulu sina. Ma le whaano anoa. Hoa ue to atasi na whai le maatala malo ta maa. Ole ai lunga i a te umea. A whaiele to e whafo ia mai. A whaiele to ia uma. Ma polonga. Hallelujah. Olo uola e sui a ilo. Lo uso. Ni ia lea tu umana whaile tau tino ngā Iosefa. Na ngona i Utah. Uala ngona i Utah. Ole mea tonu a le mo mia. Fia va ai i o nauso, fia va ai le ilona ainga, o tupu mai ai se ola fuata ina, tupu mai ai se ola fou, e tilo i ai. Au wale whaasavalinga o mere leima mea uma ua fina ngano ai le atua. Praise God. Hallelujah. Mo mai e o, e anoa iloi mata o Iosefa na malingi, e ano noa i loi matao Iosefa. Ea, na whaalia i le aso. Oa o Iosefa lo outo uso. Le ato Iesu Keriso. Ua whaailoa mai a Israel. Hallelujah. Ai o mai o. Au atou te whemisa i le ala. Ale manonga ia tupu le loto le lei, ia tupu le loto alofa, ia tupu le loto lea. Fai a inga mata o le mea le fia. O le loto le tupu mai ele fe alfani. O upu ia tupu mai le lenga ile a inga. Le wala ngona Iosefa fa mai Iosefa no mua mai ine. Sa ili mata pena le faola tanga mo utu. Mai le atua. Ele olona malosi. Ai mai le atua. No mua mai nei. E tā pena le whaolotanga. O la whatasi a Keriso. Le itu ai ngā loto le na whiawa i a Iosefa. Le itu ai ngā o langa le na whiawa i a Iosefa. Le whai mei ai whai salama o Tāvita. Pautau se mea matua le lei ma le mata ngō fie lava. O uso ai no nofo whatasi. Hallelujah. O le whialofani. E pei o le sau mai heremoni to toi foi lunga o siona. A wan polo a Iova e o iei. Pa mai e pei o le suau. E tawhei foi le u. Tawhei foi le aba. Tawhei foi le ua ona ofu. Pei o le sau i heremoni to toi foi lunga o maunga o siona. O wai polo a Iova e o iei lana whaamanu. O le ata o le whialwha. Whatu sa e Tāvita, tau whai Tāvita e au mai. Hallelujah, e whaamata mata i ai. Hallelujah, i le ata o le whialwha. O le ata o le suau manongi i to tonu. Hallelujah, o le whalewhita whai. Pea o le teimi e whau, ua i osi taulanga.
e te taele, te whangu suau ui lungo leu, lingi le whangu suau ui lungo leu o le whaitauranga. Tawhe mai leu, tawhe ifo I lana aba, tawhe ifo I le ua ona ofu, oka se manongi ua I to tonu wa sasala I to tonu. Ngate so se mea yanga I atu iai e sasala. Ye whamai tawhita pe o le sawi heremoni to tō mai lunga o le ato le whaau unga, o le ato le suau e to tō mai lunga. Hallelujah. Maunga o Siona. Wa o Siona e afua mai iai le whiarofani. Hallelujah. Fetala I o vai o iai le no. Whamanu yanga ia le atua. O whamanu yanga ia I ova le atua I lunga o lana whanau. O e lātou te tausi, o e lātou te tau abe, o e lātou te fola fola le tala le leia le atua, o le loto o whiarofani. Hello? O le manongi o le sua ule le whai me le tala, le whai me le tala le tusia, a whai launga. E sili le tau le leia na ilo le suau. Le suau ua le tasi, a le whalongo. E ala na tau le leia, e whanau atu I to tonu ia te, o e whanau atu I tonu I so se tasi, whanau atu I tonu ia te, lea. Le manongi o le mea tau le leia, o le manao ia whaiuso, o le whaiuso o le lei, whai ainga le lei, whai e kalesia le lei, so se mea ia manongi le olanga. Olo ia koronito, o le manongi o le ola e o atua I le ola. Koronito, hallelujah. Oi mato o le nanamu ia ke riso. Le manongi o le ola e o atua I le ola. Mo mia le whialofani. Hallelujah. Ele whainga tāna tau wasa le me, ele whainga o fie, ona tau wasa mai le me ta o le whialofani. Ai a oina tupu e sili na ilo le suau ulelei. De tau le leia e sili na ilo le suau ulele. O le ale suau e whau wai. E ngata I le mwhaina o I niusira le manongi o lau suau. E le mwhaina o itai le manongi o le suau stele o tei. Pe ama se lua I tu la tolu I tu la o koe. O koe alu ese le manongi o le whang sau sau. Waru ese le manongi o lau perfume maso se tu ai ngā whang o lo e. Fa manongi ai. Ai a o ina ferofani a sialo a inga. Hallelujah se au malanga. Ai va aile kale sia ferofani va aile fa na ferofani va aile a inga ferofani. Wa. E ta felta. Ya maile ai ngoto ye sole. Ma ngai ole kale sia ma ngai ole a inga. Oka le au lele. Ni ia lele. Praise God. E langona mai Amerika. Le tala. Langon me fina ngalo ia ili atua. O le me ave eila utala lele o le whialofari e ave I malo vingoa. O le me ave eila utala lele e ave I male ngoa nei pufine. Afo I e whialofari e ofo I ate I tatou. Afo I tatou te whialofari e ave le whiau o le tala lele ia le atua I lea tafa ma le tu. Fo I atu I a inga. Aia eno no fole ka sole ese le whialofari. O le au kala vou lea. E lo le mana I o whaatino ngā man uia aia ese loto. I ia le ali, praise God. To mai Yesu I lo autou e lalangi o so o moni autou pe a autou whiarofani. Hallelujah. O matango Yesu leo apa vai. Tau whaina whailoa atua I le au so o le me o whaia Yesu. Ma le ngā luenga o whaia Yesu. O le ngā luenga I whaia le au auna. Aua ngā lue o se uso. Ia tau atu ia lato, I o lato uwhe mulumulua. Ia tau soa whatasi le avenga e mā ia.
Hallelujah. Wati nga o whainga ta. I o lato. Ta talo le ta talo to I ina. Hallelujah. Ia ta watu I le li I mana unga ole. Ni ia le li. Praise God. Eilo outou e rangi o so o moni outou. Eilo outou e tangata o so moni outou. Pe a outou whewhana. Te whiulai o so I tonu ole. Ole kale siam fa pe o te o ya fiu o te o ya ia o ya ai o ole ai a le lo se fe alfan. E mo faian ta o ole o. Ai le ta o ole wo Yesu Keriso. O stangata o tupu ane I tonu o Keriso. Faian e la uma. Ai te fa fita uli. Faian e la uma. Ai a fai solo muli ese o mafofongo mo le tele o me fatatia. Fai ana ela unga ilo mai o oe o le faifi au o oe. Ai le o tau. Fai ana ilo mai oe o le so oi. O fai ono mai oe o le so. O oe o le faifi au. O oe o le a oa. Ai le o so o Yesu. Hallelujah. Ai ma fai mo fie so se mea te iai e te ai I le ata o le fealo fani. O le so o Yesu. O le ainga o Yesu Keriso. O le tangata ana te whaia le mea I fina ngalo I ai Keriso o le li I ma le whaola. Ia le li nei tai au. E loa outou e le larangi o so o moni outou. Pe outou fealo fani. Ni ia le li. Tato whaftai le atua le whainga malo, ua ngai mai o se o tato watu nuu, ia I le anga le lei o le atua, mai ia I le pai o le atua. O whila ia tato. O le ua whaifo le whainga mara le tate baba, ai ata wharonunga I tala I lunga upenga ta whainga tate le ilo I ko inga me. Tate le masanita I tate le tai ka whaingi I kalangua ingi. Ai ta wharonunga ato mai sore vai le ta umai I, le ta umai, le whaifa apea moitanga ioi. Ma ia le fiaro fania. Hallelujah. E ile aso I whaamasino I nai oi. Isea, I lo le whaatupuina o le fiaro fani. Le angol mena e le tatia mai le umawhai mai. E loa outou le longa tato wo, le lotu tau Yesu fa la unga o le aia. Wa tato wo nei e tuli a tato whainga pa a tato whainga maenga wha upufai. Wa uma mai teimi ta puni e me ta fa upufai. Ya te wo o teimi uma ilo mafufau, uma lo mafufau ta ofia me ai nga fa upufai. Tato ta talo mole malo sa mo to inato I lumo le atu. Ia mana le atu nu. Ia le anga le leo le atua. I lumo lo na atu nu o samo. Hallelujah. Praise God. Ia le taita inga le anganga pa ia lungo taita I o le malo o le atu tu mai e fatino le malo. Ia wale tato te saul vale atu nei mo lisi vai aso. Hallelujah. Ioe, ai mo le loto fe alfani ma le loto le fatupo le file mu ma le loa le o le tuspa ia. Wo o mai taimi tutu fatasi fai le malo. Wo le malo, o fai le malo, aia. A ngai male fia, ngai male ami o tonu, a ngai male ori o ame o moe, a wane I tue whapeane, a maam, a maise I tātou, nei tātou, ta atia pea whaile polo kalame, a ilato, a e tatalo o e tatalo a, o tātou tatalo le atua, whaamanuia le malo, e whaamanuia mai pea no mātou tatalo atu, a lo whangia le whainga palota, I umanuia le whainga palota, le ise tala vale o whaalongo iai. Le aise tangata, aia, whaalongo tangata umalisi ufonga o le anganga pai. Ai na o oe, na o a o na o I tātou. Hallelujah. E ino sia I luma o le atua mato o sa I le atua. I lo tātou whaia o upo le tala al tusia whata o tō. A tusia whaila uma. E fitu me inzo. E ono me a lona fitu e sina ino I le atua. Tangata na te wha masei le maoso. Fai o matangata e tau le ai le baoso.
Fai wai fai masuau urele ia tafe atu e tafe ane e tafe ifo. Ia ilo o mea uma tato ui mai tato te ui mai fai nga tato te ui mai vavi. Ono o tato. Hallelujah. Tato te ina ia mausali. Le anga le leifa soa o le atua i ate i tato ui le ataimi ma le ate. Itangi ia ta vita i tonu alona ainga. Ono usu. Eo fo ilon ta maile i tala tonu lon ta maile tula i mai ta vita. Nei tala tonu i ai. E fea tu efa mai na ta mai te tiala e. Fafanga mato man. Mai famale au ona le atua e le vanga ia le la aise i nei tangata na. Aena ba ai i ai. Matua ita eo o ina alu atu le teimi na wala aulia i alon ta maa. Sa ue alue avele me ai onusa ota na mua la watu li oso mai lon ona uso. Olo ufa maua lunga olo mi ia leli. Hallelujah. Aya. Leo langa tautua naro tangata. E lenga leo la te whao vale. Halu aya e ui mai tinga, e ui mai whengata, e ui mai whato. Anga sauwa wa ai tono le taua. Wa tau le taua tinga ma whengata. Ui mai ai. Aya na vele na mea na tupu yata avita le whasinga o kore yata. Wawa ai atu wai ile nofo le leo le nu. Mai atu ile mata ngō whio nu ae tau mo whai a leanga sa veu. Tau whai a leanga e wha leanga. Tau whai leanga e a wha misa. Tau whai e wha tupu le wha lawe. O pese ai e masani e ti nao le nu. E vi i matu i lunga lo lato watua ma vi ia lo lato watua no le tau wa. I uma ma le manu mano. Aya. Wa avea fa peatu wa fasia ta vitals flu afea o saulo le afe wa matuati nga ile loto le tangata ai sa manatu o i o le tangata fa wina o le tupu fa wina tauna tupu lo na loto fa tai me uma ne foi wo ia tu ua ta vita i lona fale aya praise God mi ia leli Elo auto will langi o so moni auto. Pe auto fe ala fani. Tu tupu fatas. Selmana yo le palasi mai ale nganga pai. Selmana yo le afio ifo le nganga pai e lunga ia te itato. Selmana yo le fasoa mai mal fatulu tulu mai. Hallelujah. Malililingi mai yo le nganga pai. Tato te le mawhaia se mea pe awhai au no i tato male nganga pai. E le mwhai tato whatu puina. Hallelujah le whialo whani pe awhai au no i tato male nganga pai. Whamai e tawhe ifo i le u. Tawhe ifo i le awa. Tawhe ifo i le ua o na ofu. Pe o le sawi heremoni le ua whatusa le palasi mai o le nganga pai. Le ua umana whatusa i le ua le ua tuetu watu lea. Fe aua le atua e momolia i lo loto. Pei o le sawi heremoni. What a destin. Ma mao te le mea sawa. O le vainga le anga i le langi ma whamuni anga ele o lilo o i luma o le atua. Ele o lilo a o li silfanga le atua. Sila fia o le atua i lulu fafo ma lulu fale bea uma e te iai. Sila fia o le atua. Lana whao unga i lunga i ate i tato i le ataimi ma le ataimi. Na te tu ina mai ia te i tato, i e sa ili atua ia te. Ia o mai lo malo, ia whai alo fina ngalo i le lala. Fa mai Yesu oe whatali. I le ai se maua e o tau le whaau unga. Se i wha ofu ina o tau i le mana mai le rangi. O le mana onga ia mo mua soala o pule le auso, ia maua i la tau le whealafani. O ati ngā o awhainga tana o ile au kerusiano mane au soo mane au apostolo ele ia ise tūlanga whapea mamulu pe ia ise taimi whapea hallelujah lulu wina ila tole wa inga wharatangata aya e tu mau pe le whealfani e tu mau pe le loto e tasi e tu mau pe le loto tele e whatau nuu le me fina ngalo ia ile atu la unga le apostolo Peter e matautia le whealfani. Hallelujah.
tangata fo ina tusi Petero ina o fasala wina le kalesia I sawanga o le taimi o sawa ina le kalesia o malosia I Petero mamo moli atu I le anu umale a ai haleluya I malosia o lato loto talo no Petero anga nta bulua Petero alon ta mua haleluya tala no ai Petero I le wingo le wina mai o le nganga pa ia male ola baba ia tu le to mfa manu yanga le atua ele ai se profetanga ele ai se faalinga ele ai se valo anga e fa matalafu au ila to no sofia o la to tangata taimbi o le o nta o polu o tala no mai Petero anga ele haleluya le melo tu pulto tele la to tau foi fa vesi la to tau foi e la to tau foi fa tupu fa la velavi la to tau foi o mai to ina ia lulu wina ia o mantal no atu Petero sai ia o pepelo o ia o pepelo no asa ia profeta pepelo no na to ina lulu wina ile no haleluya talo no Petero angai haleluya ile langi male tuli mai yo nganga fa salave asia praise God o nganga ia le talo no ia Petero ia malosi le taita inga le nganga pa ia fa longo ile nganga pa ia awa walilingi fo le nganga pa ia iso se me ia fa na wole tu ia no fo le ma tu no fitele tangata fa tu po fa la lave tele tangata la to te ui mai awara se aisia wa o ila to la to malos wala to fa ia fainga wala to tala le fainga wala to upu le fainga wala to tala inga la to te upu le nga ina ile tala le le winga ia Yesu Kristo alo fatu Petero ile hallelujah tu mau il faro tanga le mai ia le manuia o le atua ile taimi ma le taimi praise God Samoa ale fe awole to tato fa long le taya hallelujah praise God ilo o to will langi o somo tato tu fatasi tato ngalo lue fatasi tato fe oia mo tato fe fa ma fra tato fe fa ma ngalo ina io tato wiloa me o I tato o so o moni tato te tupu fatasi ya Kristo ayafa ye me tupu e tau fa tato o ta o la tato tupu fatasi ya Kristo ai tato te fe aina ni ile ile tu wale vi inga ile tu wale fa manu mal fa na tanga fa talinga le a Yesu Kristo o le fina ngalo le o Yesu io tato fe alfa o mai aso o mai hallelujah e tau no unga o mea uma. Tātou wa aia watu tupu mea uma. Tātou tā pēna. Tātou sauni uni. Oe le italia le li iwo o le te mitisa o italia le li. Oe te whaalongo pēa le upo le atua e te whawhita uli mai. Mo oe le taimi e te whaamaulalo ai lo loto. Oe fo ile tusi runga o penga ta whailangi. Ma awina atu upu se ma upu whaavevesi. Oe le taimi e whaamaulalo ai lo loto ma e whapeani. Fo I ile atua e anga le lei mai ile atua ia te oe hallelujah ina ia maua lo wola fia praise God wa tūle malo Samoa hallelujah ele tu is fai upu e atili ai ona me vesi mafo tangata I upu e awina mai lunga e tangata mai lunga upenga ta whailangi hallelujah e ia fo ile atua le inga wafa upenga sa whailangi le whai tau telefoni e tangata ele tangata male tangata o winga fa vevesi ele o se winga na o le winga na o tangata ele o se so o Yesu e alu ile lotu aya ele malama le tuspa ia e alu ile lotu ai paul mele malama ia o le alu se oli o Yesu Kristo na ia feta lai e lo o to ile la to foi lo Yesu e fofola le tala le lei e fola na I ulo na soifua ta tau le la au ta fe mai le toto pa ia o Kristo fa mama ia o salam fa mai ia uleanga tongi o lai I taua
Hallelujah. Tatele leia I male atua. Praise God. Aisia olona fina ngalo lea. E loa outou ele langi o so omoni outou. Pe outou fe alfa. Ia fa mulu ia mai le atua ele nei tai au mai anga le mai le atua ele na upu fola. A reto o male wina mo oe moa uma I tātou I ume le vi inga o le atua o Yesu. Amen. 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 To God be the glory forever and ever. Amen.